Liest a lauschtert den Dialog. Kuck emol, wéi fënns du dat Appartement hei? Et ass zu Iechternach. Et ass grouss an net ze deier. Iechternach? Dat ass ze wäit. An et huet kee Balcon. An dat hei? Et ass zu Stroossen, dat ass jo no bei der Stad. Et huet eng grouss Kichen an e Balcon. Jo, d'Kichen ass grouss, mee d'Appartement huet just 75 Quadratmeter. Dat ass ze kleng. An et ass deier an et huet mol keng Parkplaz. An et ass keng Foto bei der Annonce. Hm, eng Wunneng sichen ass net einfach. Ech fannen dat Appartement hei flott. Et ass net bëlleg, mee et huet eng oppe Kichen, 3 Zëmmeren, e Buedzëmmer an eng separat Toilette. Et huet och e Balcon an eng Garage. Wou ass et? Zu Sandweiler. Ah, interessant. Mee et ass um drëtte Stack an et huet kee Lift. Dat fannen ech net praktesch. Oh, du hues Recht, dat ass wierklech net praktesch.